Hola amigos, bienvenidos a su canal Blog de Animales. El tema en este video es ¿cómo evitar que mi gato se rasque lastimando su herida? Consejos y cuidados. Para ampliar la información, dale clic al enlace que te dejamos en la descripción de este video. Ahora mismo, iniciemos con el tema. Siempre es bueno tener conocimientos básicos de cómo tratar las heridas en nuestros animales. Si, por ejemplo, desafortunadamente ha necesitado una operación y queda una herida, hay que cuidarla, hay que evitar que se la rasque y una infección. Te ayudaremos a hacerlo de la mejor forma. ¿De qué manera puedes ayudar a tu gato para que no se rasque ni lastime su herida? Siempre la idea será mantener la herida sana y que el proceso de recuperación sea normal. Ciertamente no todas las heridas se van a infectar, pero no está de más limpiarlas, pues están expuestas y normalmente no se tapan para que así respire. Así que te recomendamos desinfectarlas o curarlas de manera sencilla. Solo debes intentar tenerlo en calma, no obligarlo y que no se altere, ya que te pudiera morder. Hazle mucho cariño, sobre todo en su cabeza y por su cuerpo. Háblale si eres el dueño y así el lazo emocional con tu mascota se fortalecerá. Luego, para limpiar la herida, solo mezcla agua junto a yodo, humedece una gasa y con esta mezcla o agua oxigenada resulta efectivo para limpiar la herida. También puedes usar un collar isabelino. Aunque muchos veterinarios no lo recomiendan a largo plazo, este te va a ayudar a que el gato no pase la lengua por donde tiene la herida. Y esto es muy importante, ya que debido al dolor no solo se puede lamer, sino también hasta morderse. En caso de que tenga alguna venda, buscará quitársela, y esto puede ser riesgoso. Algo más que puedes utilizar para ayudarlo a recuperarse prontamente es comprar una pomada cicatrizante. Esta se utilizará bajo la prescripción del veterinario, ya que traen componentes que deben de ser medicados. La vas a colocar en la herida, luego de desinfectarla y limpiarla. La mayoría de estas pomadas tienen componentes analgésicos y antiinflamatorios, así que lo ayudarán. Ahora bien, ¿cómo cuidar y enseñarle a tu gato a que se adapte a su collar isabelino, en el caso de que lo uses? En un principio no le gustará. Esto le limitará los movimientos y la capacidad de ver hacia los lados. Va a cohibir su naturaleza de cazar. Entonces, tienes que acariciarlo y hablarle explicándole la situación. Ellos no van a tener razonamiento, pero pueden entender que le estás prestando atención a sus necesidades. También puedes asegurarte de que tenga la medida indicada y en caso de que tenga algún cascabel, quítaselo, porque esto puede provocar que el gato no lo quiera. Ahora, en última instancia, ¿qué hacer si a tu gato se le abren los puntos de la herida? Si tiene la herida abierta, se puede ocasionar un periodo de incubación e infección. Así que hay que prestar atención a los síntomas como la fiebre, si es bastante alta y difícil de controlar. Si esto sucede, probablemente se requiere una hospitalización y suministro de antibióticos, y lo puede hacer el veterinario. Si hay una infección en la herida debido a que el gato se haya lamido o mordido y los puntos se abren, lo preocupante de esta situación será que no te darás cuenta al momento, sino después, cuando haya dolor e inflamación. Lo que te sugerimos si te sucede esto es correr rápidamente al veterinario y así podrás brindar la ayuda adecuada para tu gato. Bueno amigos, esperamos haberte ayudado con esta información y si toca pasar la penosa situación de una cirugía en tu gato o una herida grave que debas atender en casa, ya tienes algunos tips que te ayudarán a evitar que él se lastime más queriendo cuidarse. Si te ha gustado el contenido del video, no dejes de apoyarnos con un like. Y también, si lo deseas, puedes suscribirte completamente gratis a nuestro canal Blog de Animales. Y no lo olvides, activa las notificaciones de YouTube para que te indique cuando tengamos un nuevo contenido. Hasta el próximo video.